Kawisenan brahmana sané pacang kacritayang. Boya ja nénten tios wantah maparab begawan. Semeng Wulang Bakti selanturipun, mapiranti sekar putih, mantun ring linggih Ida Batara Surya Siwa Aditya nunas upasaksi. Inggih durus. Inggih punika otapan Ida wantah magenah irika ring Ayodya. Ana sisianira tigang siki. Yan baosang indik kawéntenan Ida Begawan. Inggih, betul. Madué minakadi. Pincah panitiang Semeng Bakti selanturipun mapiranti antuk kuangan utawi sekar. Mantuk ring Ida Betara sané malingga ring Pura Désa lan Pura Puseh. Inggih durus. Sang Arunika Sang Weda. Indik punika pesengan sisian Ida Begawan Dumia. Ping siki sang utamanya, Sang Arunika miwah punika Sang Weda. Apa pinariksanira? Indik punika maka tetiga sisian Ida, maka sami punika pacang kacucupin olih Ida Hyang Begawan. Pincah panitiang Wulang Bakti selanturipun mapiranti malih antuk kuangan, wénten takat, wénten pepangin takat dengan sekar warna-warni. Wantah ngubeng Ida.